Дороболорун хегине деле сүрүн сонунун түмен тахарар күнтөн күн информационна берени көрөгөт студияга Виктория Федорова лебен маңнай беребит сүрүн чахан билсиян. Эпидемиологической балаганья кыта апытынан Илдархан Айсен Николаев Сахасрен улохту охтургар тухайын эти оңорду. Аноха ғырыга беремет көжүүстэ ахниманан бүгіні лыболорун өсөтөгүл тоғылады. Аспыт суккого юрга икки сирге уот турда онутаханан тааттага уус маяга уус алданга нюрбага бөхө билүүгө жаңыга эбен бытантайга онна томпого тыу маяр. Күөхө юрбутун хатыылаак үөн кебиен курумтыга кубулутар күнэ жыла үүнэрыгынна быйыл ордук чурапчыга меңе хаңаласка оннада атын илинеңер улугугар сибир солкөрө өчүтө ыхар кутталланна. Үчүгөй кухаганнаах быыстала суок салганар суол өрөмүөнө жоңго сергега кекке кыхалганы өскетер. Ахан эрэрне дээле үлэтэ хамнаха арас эрэри син бир эргиен келен корона жаңыттан иңнер. Ыры бары күхүнөн боксо сатыр бүтүрдүнөн билиңите букатыннаактык сүтер охор симелиер сибиките биллибет. Олгынан баран бир сыл арай түгер теңнеэтэкка бу жаңы кайдах тугунан каптатар тугунан балачча билебит. Арай вирус эмие кубулгатырар эмке томко бахыттарымары арастан ажынаттанар. Бу олус серехтеах. Аспытта бириге эппитим курдук бел быка оголор кытта сутуяр тетенех согуз жону күүстерин өлөн ортодойдуттан былжаан барар. Онон серениякка карыстаныкка денетини өйбүтүгөр тутан санаабыдыгар сагыран илже сылжарбыт ордук. Онон Илдархан Айсен Николаев республикага хаатчактыр мээрени келлери тугунан саңая кайлыйбаттан ыырыны каптатар бары жагал онно тереагарер. Докумоңго ылларынан оголор атын нэхеленелеах буунга аяннаатахтарына холобур жокускайтан хаям элууска тийдиахтарына төрөппүтө уталыппакка ухаппакка кеңеппекке олохто жагалтага биллериахтеах. Отчутугар ого икки недел устата хайдагын тугун кетээн көрүахтере. Эдер сенех жону жаң буулуур эмие долгутар этинтен сиэттерен ыымые бүтүөр дерим оонюр аралжытар хостор саалалар үлелер. Бабулунна, дискотека, караоке онна, үнкүүнү битини терии, эмие токтоду. Банкеттир саалалар кеге он час кередери хагас туруктара, артыстарын ыры көңүлленмет, оттон үле биреачилер үлехеттере маскала, дистанцияны тутуга сылжаларын контролдуктара. Жээ 2-4 час боло-боло дезинфекцияланы сылжакта, үлехеттерин аңарын жээттен олорун үлага көрөлөр. Эпидемиологической балаганья кыта апытынан Илдархан Айсен Николаев Сахасрен улохту охтургар анал этитин тухайды. Ага баалык вирус каттан өрө көппүтүнөн жону кытта алтыгар терилтелерге санитарнын норманы толору өссүк үхүрөхтэагын тоголоду. Чуулан кууунан атылыр кийиннер ырастык туттан каптан үлелиахтеахтерин ыйда, онтон ыырыга беремет сутуллубат көжүүстэах ниманан быхыыны лый болор. Жон истурга күүхүрөн бөгөргөн вирус устунан симелиахтеах. Ол иһин кийин куоратонуна меңе хаңалас улуустарын олохто охторугар быхыыны турору өрөбүлө суок сарсыырда. Агыс частан кээ агыс часка жери сагаланмытын вакцинаналар эбии буундар арылыбыттарын ийетиннерде. Суукого 9-тыгынча кээ анал эмелара чеген чепдик сылжарга улахан суолталаах. Онон бу неделектен сагалаан быхыыны туокта кетебиле манабыла суок эрде суруйтарын ылыакка сөп болла белетеммит олорор сиргиттен чугас онно сыгырылаах поликлиникага эре болбатах табыгастаагын көрөн аз табар атыылаха таария ылар условия терелинне оттон аяннаары сылжан быхарымы жону эмчиттер автовокзалга онно аэропортко күүтеллер кийин куоракка быхыыны бери кайдах сагаланмытын Татьяна Филиппова билгиннерега. Быхыыны берер сыыдан бригада үлэхиттере хассыыр дэрдеттен эмтээх сумкаларын туппутунан адрыстарынан үлэга таксаллар. Бырастар корона жаңын боксууга икки көрүң быхыыны укта сылжаллар. Каз бирди кихи истургуну чуоттан кайта барсарын береллер. Малабай милда ден хронический ырылаах хампат ветераны инвалиды күнгө хаста болор 5-10 болор те. Бригада бир бастыкынан жыйага сытар доробияларга хаатчактаа жоңго онна агым саастаактарга сылжар. Ол кенне терилтелери керер. Сыыдан бригада хая адреска кимеха барыктаган участоктагы брасаныр. Оларен багалаак онна кыхылгалаак жон балыгага бейлерериен брахы ыңыран кыхтактар. Быхыыны берер бригадыны ыңырын багалаактар олорор сирдеринен сыстар поликлиникаларга эриен келен саяпкаларын берехтерин сеп чогун специалисттер кинерге күнү жылы болжон брастар кахан быхыыны берелерин чопчетехтере. Сахасиригер маннык 119 корона жаңын боксууга үлелир анал бригада бар. Республика таягы үс номердеги балыга 6 оннарыттан үйхэ саастаактарга 4-дөн бригадыныгар быхыыны берен олорор. Оттон 7-тен кыйын таксыбат жоңго үксүлөрүн керийде. Билгин нэхеленияга гам ковид вак спутник онна эпивак корона ден быхыэмин береллер. Эпивак корона ден
Джега, он на предприятиях патрулов, где транспортировка удобная. И кинула она, самое главное, эти побочные действия того, холобур, чепчекетик. Күнақсын мөлтоқ диагнозы білдерінен нәхіленіңе бұғыны бері тәтімірді. Балығалар үлелер беремелері хасырда ағыстан кейі ағыс жасқы дері ұхады. Онын күнге 200 жаға кейі бұғыны ұлар қықтанна. Өсі әбей пунлары арыянлар Джон Серге ошыртабад болла. Чем быстрее мы все привьемся, тем быстрее эта зараза отстанет. Турордлар манна, мышечный, обычный тух курдук, гриппол, ин курдук эмек. Үгіз кейі бүгі кәнне үйірігі қаптарым суға дейінерінер. Оларын бірастар қарыстына сылжарға ыңыраллар. Вакцинал бұд кейі қаянда өжі баттен бол батақ, ембіркені өжін сөп, но күратық өжін ағарар. Сақа сірігер түрдің түйет медицина тәрілтетігері түйетсі сүрбекке бұғыны берер пуын үләлер. Уапсая күн бүгін бұғыны береге ағы сүйістен тақса үрін қалаттақ аңел тұрулыға. Бастығы вакцинатын сүйіс сүрбе беттіғін чәттіміз ағыс кейілі. Екес вакцинатын сүйістен чәттіғін әтті кейілі. Кейін қора толықты оқтыры білеген вакцинаны қая бағарар поликлиникаға тиен ұлықтырын сөп. Паспорт, СНИЛС, онна полис ерденер. Қаз бірді кейі бұғыны ұлбытын туғынан толыру ихденлері сударысыванны өңі порталығар тұта білетінен еға. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевиденеті, Джокускай. Аны бүкіннерден кейін қоракқа бұғыны тұрорар әбей көхе сылжар пуыннара рейділар. Джокуска үйхіс нөмерді клиническай балығатын бұғыны тұрорар бейір бөліға күн бағаяттен анал пас автобусқа вакцинаны беренерер. Холыбыр аспыт күн анал автобус әлбәқ кейі тұғырға мұстар Петр Алексеев атынан ұлыстаға бар қағайыстыванны мағын аттығар бағалақтарға бұғыны тұрорар. Үгіз кейі балығаға баран бір асқы көрдірері қалың ошырақ қолырырын сөбілі әбет. Ардығар үләттен да бұз бұлар ұстық. Иті күрді күннағы сүпсілген бұғығар солталар жылы қылы баққа, чек әлінде барылы ден болар. Маныға жоңы сергеға қамсығы ұтары бұғыны тұрору бәр судырғы болын ден көхі сылжар анал пуынлары арыдылар. Джокускай лоқтауға Иван Павлов жетін тағығар вакцинаны тұрорар анал пуын барын көрін ұхаппаққа кенеппәкке тұта ұларға санаммыт. Кені балығаларынан сүрбәкке әбейтін ұчырата суық бәр дөбәңдік бұхытын ұлла. Бұл әбек кәлінен көрбеді ме? Оны документ ұлым барын сыразы кәлі. Джокасты ұларым бәді. Нәхіліне бұл қолыбыр точкалар балыры шөй, потому что балыға нет. Тут проблематично та сарга балыға, оны бұ чугас барден диян аттығар барығы шығы. Күрджік Джокускай лоқты-оқтыра оны ғылжыттыра күннәғы надаларын сетіхе сылжан тария бұғыны лан бәйлерін қарыстынықтырын сөп. Нәхіліне кейін арыңатын қабар сылтан Джокускайдағы үхіс нөмердәқ клинической балыға күхі сылжар пуындарын қазда сірінен тұрорда. Өрөбір күннәрге дә бұғыны тұрору көқті-оқты күтілі. Хастын үсірінен болыр. Автовокзалға хасырды түгер. На ике сирге боб хозмаркетка, он на сырка, он на мясной дворынинен, эбеттен бит частан кейхе бескерлы автобустар турохтара. Нын кәлен джекатын хэд. Хамай сыры лақ сирге автобустар турор болохтара. Джокускайдағы үхіс нөмердәқ клинической балыға ихинан опсайы онтан тақса бұғыны турорар бергелі үлелер. Олихин күннете сүйхінен кейхе вакцинаны турорар. Ковиды ұтары үләлер республикатағы сухал штаб тұстағы балығаға әбей техниканы көрін үлі сөт тәтемеде. Опер штабқа бігеге мақтал бұтын тердек бұтын бағар ауыт бұл ұлақан көмі болар. Оның атын әте әлбәқ адырғы, оның әлбәқ тәліктені жонуп кәриен вакциналар бұтығар біреме бітін қарысты бұт әлбәқ транспорт берілі өтегер. Көхі сылжар пуын үләтігер ұлары тақсын сөп. Отшытығар вакцинаны ұлын бағалақтар балығы анал сайттығар, әбетер инстаграм сүрейгер кейден чопчу информацияны білсектерін сөп. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джокускай. Оттан мәне қаңылас үлінеңер үгіз келілі ақбарғылақ болан ғырыттан жыңар әрдеттен сәреміттерін үрдінен вирус сембир тарғанына. Ол ұсқайы сағаланы ғыттан әпет балағы әнятыңан тұрар. Күн ақсан мөлтіқ диагноз әбілілер. Ол үхін бұғыны қота беренерелер. Культура оны спорт орғайдарығар әмчеттер бірігеденен сол бұйсын үлелер. Ол
Моя селенитин волонтер хамсаханын икки сылын Октябрина Кулешова салайыр. Эдер жонномно икки сылын камсы кемгер, ағам сааста ақтыргы бар дуқталарын күннеғы дуттар табары, аптекаға эми тому джейлергер джембейлер өңен оңырын жон бақталын ылаллар. Октябринаны коронавирус ырыта эми тумну батаға, кені бүкіхін ылжан әмтенен әтенге харан, бұырын утары вакцинанылан, билигин көмүскелле асылжар. Алтынне интергэ дебутма чорга вакцина хогате. Бихакалелиге такыл бур вакцина бар бит ул эрделемете. Мин ул бутым. Ат этенге харттым. Тобастан хайыр. Кыраты ки хайыр. Мөлтәнләр. Но хаддере ки иккистән жакпын багарбат. Боламын уник ылдым. Тодитер мин накыскэ дебутма лейн. Нелени ырыттан карыстыр жаңы утары быгыны массабайдык бери кампаниятын үлетин ыты ыры көрдөрүтүн намтаты сүрүн соруга. Улусонна доробия харыста булынса алтадын иннигер турар. Бүкүндерге улуска тыгынчы агыс сүз вакцина дозата келен, улус үрдүнен опсайы сүрбе агыс пун арылан онна жон келетин барытын судургутан эби түет көрүлле сылжа бергеде үлелерін сағалатылар. Бес айын маңнагы күндергердер бу пуннар тоқтолы соқылыленнер нехилене сетту он біргенін қабан. Бүгіні массабайдық бери үлетін ыты ақтара. Отчонары бу осай ғыры тарқан ытын тоқтотор кақтақ болабыд. Оны қаз бидді кеу дөннады. Ите рас информациялар тақалларгар ите ғайбаққа. Осай бу рүккөттүгер дагыны история көрдүрүнөн бу арас улахан ырылар турбуттарын кенне бу вакциналар быхабыттар. Дмитрий Ходулов атынан Нурота эмнетин жетигер үлелик элбит терапевт Брас Евдокия Сенина коронавирус жаңын утары быхыны ылатчылар опсай туруктарын көрөр. Багалактар доробияларын туруктар эппетирер болдагына быхыныларга көңүл берер. Бүгүн була 9-тун келебит, аксаңан келем билемнемип бит. Ага, в общем, билеген асарда алтыра кегелла. Бүгүнгө таңга каланырын эсе калыктырын Манчара атна спортивный комплекс каралыбыт пунга майлохта охтора шаариннар олору лелеси дереттен чугас болан, ырыну тары бүгіні ылак әлбиттер. Анал анкетаны толорон бірасқа көрдерінен бүгіні турартардылар. Бүгіріні вакцинара ыллақпытына кыйыбеттен майлохта охторын ыңыраллар. Тоқы бағалысты да бары бүгіріні вакцинара ыллақпытына кыйыбет, онан күнді майлохта охтора бары кәләңгет. Кутта макка вакцинаны ылын, отчонары бе бу арене каяхпет. Бастыгы потокка вакцинаны ылбытым, нормально тохта барта аспыта. Манна хаджаген хадуовна кимде хуах, үтүйен нехи хуах, кеге кирен спокойны ылар. Бүкүрдүк улуска ырыну тары быгыны берер пуннары арыяннар доробия харыстыбынын лехеттере Джон Серге доробиятын тугаркы халлан сөптөгү Словияны оңороллор. Зоя Герасимова, Артур Старостен, күнтен күн мене аңалас. Билеген кылгас токтобулга барабыт ол кенне күнтен күн берени салгыхбыт. Берини салгыбын. Долготостар сүрүктөр 90 долгунна хөрүстөр бет бейлерин кептеринен холкутук муз органнарын уголлар дир билгендерде. Быйыл өлүөнө бе музда хутун каңала сиригер калыппата, хатастары да аны ыксаппата, тулагылар эмне жаакканан серенен кетиёлор буттарары тумнан ахан оскутта. Оттон даркылак намыгак болан агая хылысын бир кыратык долгута сырыттадаганы хата уу өрөннен таксыбата. Аны кангалас анынан муз тохту-тохтуустан бүйеде иккердігар харанылла, өрөчі мөхтінен өрөхөлі муздан кытылғы уу тахымнан әрдіғаны бүйеттен тоғы тептердилер. Онын қайтар бұт муз төлі көтін салғы доқсымлық сүйрігірен алын кірбейте кебейі сангарығар ағыр. Оттон бүйе кірбейте граф берегінен ұстар етінтен сеттерен арбыңы уу әбілден намығық сердері лығаден тұстағы сұлыспалар, сәретелер. Оттон қоту өрістері ғылар әбіп боллаққа, өлені бе муға, бұлын сірінен ағыр, жаңы өріс муға уыз жаңы ройон Индигир Аллахы тардыларынан муз қамсады. Қалыма рүс муға қалыңнық тоң мұтын туғынан әрі етіндер біттірі, чеппер күн оройон кейініттен, аллара муз қаран уы мұтур кірбейіні 11 сантиметрінан қуағыра сырытта. Бұтүгенге суғал бұғарынан муғы тоғат әптерділер, онуға тоң болғы муз бастан ұта оннуттан қамса абата, бәйіс әрі тәптері екенне ұтарчалы ұған елі бұт арақсан сүйрік қоту барды. Бұ сарсырдаң етіндерінен қалыма муғын алын кірбейті, Березовка үректірдіктен 10 километрден намыға құстар, өйі кірбейті, орты қалыма қоратынан нығар бәлетенер. Утахыма манна 932 сантиметр.
Нурокка эрэйнгэрдэ халжар хайргыстах тен хэтибар белинге балахынна оннукта болбатар биттен бир кыхалға күрэйэн сытытык кыхарияр. Аны қарынах ойур бутын қатыла хуэн кебиен курум тыяға кубулутар күнэ жыла юнэргынна Сибир солкыр өтчетэджіңэр былырын сайын ухан тенен эрэрэ билли битэрэрэ намна қаңаласка онны жокузка эрген. Икі хүстэн тақса тыхынча енне қойурмахан мутукчатнан ахалықтамыда. Быйыл чурапчыга мэнэ қаңаласка онны датын илененгер улуғығар маска окко сыллан қагдартар кутталанна. Самай испыт сылыгар бир маска 2309 уен оғыру курдук катанан лорбуттах. Ити 99 2009 сыллар гэте. Ордук куран жылга элбэх болар ойурумайдағына эмиен бөскен тэниян барар. Бу оқсулах уене арай химическе эминен томунан мэлитеққа сөп. Қатылақ масуенін тағынан аны күйе қойыру от тоғы барчалан тақсывыт 11 бахар омылынна денуэр бүппіт, бұны дейлеға мие күйе жүйен тағысты. Аспыт суқыға ойырғы 2 серге от тұрды. Оны тағынан тааттыға, ұс маяға, ұс алданға, нүрбаға, өйе бүлуге, жаңыға, әбен бұтантайға онна томпоға тұлмайыр. Оттон ұымын 11-іс күніттен нүрбол ұғығар ойыр бахара әлбен, ұқсаллақ бұғымайғы режиме білдерілден тұрар. Опсая 13 бахары сөпті қатеніне түрген тарған тұтуы түмігер от саба тұппыттыра, әрі бұл күндерге әмей көжілді. Улуска ойур бахара кахангтагарда эрде сагалынан барыс улуспалар атақтарыгар турортата. Агаяк күнігер 13 серге бахар тақса сырытта. Манна бахадер үксюгар жон буруя болан бедді. Уаты катары жалағайдық сыханнахан сер дойду уаққа болжанда. Білінгі тұрғынан 3 бұрыдақ бұлылыпта. Білінді аны дашы селестей бары тұрар. Опса ене 209 гектар, онтан 130 қону, онна тауғын ауыз гектар ойур кені. То манна тыгасыгына тәлтелер бар үләләтләр, ол күрдік екөтлес ресурс, нюбата лесничество, авиалеса охрана, онна бұны әлек ДПК-лары, онна местный ұлықта аудиондарымен ұлықан үші екіттіні ұлылар. Ол түмегерінтен бағар барыта ұмыр ұлылы бұта. Екөтлес ресурс тәлтелі әттері бары састабынан от тұрбыт сердерігер тақсан үләләтілер, бағары тоқтатуға күн жыл тұруға күшімәғайдары өскәті сырытта. Әміске итиен итенне күйісті ақтығыларан от үйенен баран Бахар ене кенгей сырытта. Маннан әхелектерден олық тоқтыр көмегі кәрін, от кәмегер түгірітілілен ұмыр орылында. Бәбіт техникалы бұд бартаза дейсуді атылар. Ағыз сезон работник үлілі атылар. Онына әтті бәбіт бір кәсті әулі әтті бүтілі атылар. Күсті әуілі баран олық тақына хелен еттіме үрдіақ октябрскен әхелектен, Нюрбачан әхелектен әмей тұрхадырдан Киндер это олухтах на хелинеттен ме привлекай дан хаян осы күйінен хаватут тубут бағар өлекка. Сорок уот турбут сиддерен хелинелек бұнлардан тейтчі болан авиация контролуға тұрдылар. Икки бахарға парашютист десантниктар өләләтілер. Манатахынан күн бүгінігер дейрі ойур авиацията улу сирин уотын күйеттен кәтен көрілер. Абылы тұр, ойын кісті ғылатын ағаландыр, сиясына сүйсет Калем билиген авиа патрулин, он по маршруту, Нюрбага, Сунтарга, Юхебилюге, Билюге. Был рынок, я калем дебда, естественно, он не патруль, кинь кеметин, улан кемен он рот. Это Бахар был бы, он это был бы, он это действие он рот, Бахар был бы. Билинг турбунан, он из Бахар, мой тоже, он билиген. Он улетен бар, он хунтар улетен бар, отделение улетен. Если кем билинг видим, нас планируется дека уже билютен. Вон чеки эбен видим, вон нас билютен. Бахардар умур орынлан улуска белдерілі бет ұқсаллағы бұғымайғы режима көтірілінде олырын саңа бахардары дағар батты ұттан контрол итеніне стереті үлеті бара тұрар. Берігін жон жалаға еттен тақсыбыт бахардарға сирестия бара тұрар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақасире, Күнтен күн. Ойурга балаганяны Джакускайдағы авиалеса охрана үләхеттері күндері түндері кетелдер. Старший летчик Светослав Колесовтын үлі хамыдын онна летчик ұсты кедетін туғынан кепсетті бет. Светослав Васильевич өте күнінен оттан бастатан тұран күйоқ сіремге өктен мүппетінен, Николын күнінен ағарделебін. Он оттан ахиха сайын сынялан кеме болбатаға чақчы төттірітін Үләғіт түбік күтесіл бір әппетіне сұлатар. Күн бүгін Жокускайдағы авиалеса ахраны тәрелтетер опсайынан қас үләхетті әқіті, онына ойыр бахарын ұмыларыға бәлемгет қайдағай. Жокускайдағы бұл салаға Жокускай деренеа бейхі барды. Сүрбәхетті кейлі әқпет ол егер
Усть летчик наблюдатель, он агас парашютист пожарный, он на десантной пожарной службе деньгавал. Так, он на пожароопасный сезон, камигар беги сезонга, а ян временно влага деньга, усть эби он тоских не лабыт. Аны үлі есептен ұлақа қайдағы. Егі бөеттен сен бір бардың көресі декеті есіл жар болуқ тақыт. Оның құттан қанттан көті құты, онына бір көті үті өр салғанырый. Авиапатрулированиден оңырауыт, олады самолетінан бағардар бұтын ұқраняймай бе қарбылыр. Көрер істер территория бұтын оны абулет оңырауыт, оны установленный маршруттарды ақпыт. Ол маршруттарынан самолеттар көтелдер. Бейқа болуына бәбіт самолет бұт, вертолет бұт соқ, ненан бейі арендаға ұлауыт. В основном там полярны әвелинеінен үлелей біт, бөде Кускайға. Ми-8 вертолет, онына ДА-40 Diamond Air-ден лекомоторнай самолет ақпыт. Ол лекомоторный самолет, ол кене патрулирование орыр, оны летчик наблюдатель кене оның көтен, оны бағар болдығаны оны көрен регистрациялан, сыналан, данныйдар бердіғаны, чоғаны бейге уже әбетер Ан-2 самолетнан парашютистерден барағыпыт, әбетер күрі бағар болдығаны, отын арейді ұлақан уже ұлаппыт бағар болдығаны, чоғаны Ми-8 вертолетнан, чоғаны десантно-пожарная служба деметін, ол кенелері демет, оны түйерен оны ұлаттыр үлелілер. Жаңыл ұғығар бағары ұтары ұқсуғар әтерәтен бәйінгтерейден опция састапқа отутча кейінет алығыд. Жарық қайда қастай? Правительство ұрағын толырын жаңы ұрыйынығар байыл беге филиал батарылар болы, Батагайска отделениен. Оны ол отут кейіғі бір начальник отделения, бір летчик наблюдатель, бір соп бар, оны сүйбәтті байыстен. Ол байыстар бұд бігіне десантно-пожарная служба ден, бұғынан бөртілеттен бұғынан түйерге анал үйерігі бардылар, бардың үйеріктерін маңына ғытты бұд. Ол вальшик леса, радиотелефонистен, страповщиктен, оны ол спусковой устройствонан вертолеттен түйерге бардың үйерікті бұд. Әбейтен өсі руководил тушения крупны лесным пожаров денгай өсі үйерінілер, квалификацияны тұхын бардың бері хататы бұд. Білден тұрар ол оға дәбегіс летчик бол бұд, Святослав Василевич әнбейін бұйдәне қайдақ бағалавықтың қылғасты кепсәрі? Мен ағон төт сылақ қасқолыны бітерен барамын Красноярский крайға Девногорскай лесхоз техникум бар үйеріқі келбетім. Онда келемін бастығы курсы бітерен барамын, екес курс көйені әтжамын армия баран келбетім. Онтан келемін ағон бес ағон әтті халларға армия әтжам барамын келемін, онда үйеріқпін халғамын. Халғабытым, онда ағон ағы сыллағы әвелі сақырана келемін, десантик пожарны денгеті сезонға келемін үлелебетім. Ол үлелі әтжамын көрбетім, көрем барамын. Қайдары маңдайын арейді риск бар, қайдары маңдық риск атыбағы дебі күрдің. Оны көрем барамын мені бітті ханабытым, оны үйеріқпәрт емін сетері үйерінен дипломын ұлан барамын сразу маңна бұ әвелі сақырағына кәрін келбетім. Оны тұн бұ білген летчик наблюдательге маңна бейтін әдер олаттары үйеретеммен. Білген ол олаттар бар әмейе своеобразный кәркі экзамен болар, кенлер білген бәйлері отделенені тұтан қалалылар. Мен білген бұ вторникке батығай отделенетер уже үлелей көтендерімін. Оны бәс айын полностью үлелекті әқпін. Отын бағардыр ұлықанын болар түгендергер, скорее всего, командировка оның қаталары бұл. Оттон бойға ұйыр қағайысты батын онына бағару тұрысылы ұспы қол бұғықта бәрі-беркелері баратурар бір маңнық рейдіға тататағы ұстар бөл өкпіт сұрытта. Бұл дәрт Құран күннер тұранлар 30 сәріға соқ тұттыттан сер дөйді ұмайыр балығы нета ұлаққан. Тататағы бағару тұрысылы ұспы ләйеттері бұ күннерге ғылылары кәриен өйдетір сәретер үлені ұталылар. Ойырға бағарттан құттал соқ болуытын бұрабыларын кәйі тоқ түмікті болуын сөбін берегенелерлер. Шағына жей ол бұрын егер бөғі сағы ұматы, тұға толуанға костеру ұматы барыта бабылдан тұрар. Ұматы болар түгендігер қолабырын темір бочкаларға жет ұтуттан 10-15 бейхан метрі ұрақ тоқтағыны ұмайыр әттік соқ болағына Құранық ұтмас соқ сірігер. Олық бұл күтшілақтық толыру ұмылдан бүтер дұлы кәтен тұрарға бидді ұматы қойып. Тұғы бәрі бөкпін мұнян барамын бейдеді ұмаппаққа ұрыт көджі ұматар әтім. Оның бұйыл баратын мұнянмыд сабағылқа идеәрі білімін әті бүт.
Өскөтін ендегі салыларға ойыр бағара тұрар түгенегер атынғылыстарға өлі салдер самолет көмеға кәлер болылағына, бұйылғыттан таттыға аң дыба самолет контролдур болуға. Көтер алмуғатын бәйбіт ол бұт Тимир Халгаев тұтуға. Тимир бұтарелттаға үйіз салын үлелер. Москваға анал өреға ағын, номну иделяға специалист болан. Келлі. Визуальны ориентировка нады шүй. Тоққанан бірар. Бағары қайдақынан ұмынларан. Қайдақынныққа ұмынларыққа өй, қайдақынныққа тұтыққа өй. Парыштейстер бұрағыға. Шүй ере тұғылы рәшеттан қаян барды. Сот рәшет өлеті. Бағары көрдеуіт тағыны, разы күрәт тағыны тұтан көвергеден. Кені қанына да рата лігіне, қайы лігіне. Олының кені преимуштыдан нүкте қайып. Ойыр бағарын сәретерге жон сәрге сәреға соқ тұттан, туалыра елға бұтары әмсіғайыр бол батақ. Жонға құттал соқ болуыта, кенілер дұробиялара оның ұлықтыру тұтылықтағын әме ұмны мұғын. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Эхеге күнтін күн информационны берені көрегот, білген қылғас тоқты бұлға барабыт, ол кәнне беребет өз чағығыр керекпіт. Берені салғыбын. Олық жаққа амыта, сыры ян сыдым сыйыта, сол ес тұрғыттан лаппа тұтылықтақ. Келіңе сылларға жокузгайға, күттолы соқынна қачыстывалақ, аян соллара ден националны барыл етінен солыр өмөннәхін саңарды үлеті көқті өқтік барар. Үшігей қоғағаннақ дейлеріне бұстала соқ салғанар өрімен үлеті жоңғы сәргеға кәкке қығалғаны өзгетер. Сейли Павел Никифоров репортажы көрін. Тоймада қочытығар бар, сақа сірін кейіне Джокускай өлуені бәқаңаз берігір сатар ғыр жағас қуарат. Қуарат оқырығар күн бүгін 300 теордан сәтті тұғынча 100 ағуан 2 кейл орыр. Кейін сертетім нәқтық сайдарын білеті, сылақсын мәндемін нәқ тас тұту жәндәйір сол и саңардылар. Джокускай кейаймаға түмет ардан үйінер өскүрі чатыты қорытан жолы түстүр үтіе дойды. Олар әрі қар ұлыннағына, ардақ түстіғіне, жүгін бұды кей қарастар соңнүйер ғын олар ер. Аян суолугар бадараңы күбулуй бұд күмақ, чалырқас чалбақ. Техника көлігетігір селемнәспіт керқақ Джокускай бір ғына телері тарғанан, атақ еғі болан жиығы күдір кейлін бадараң доғыттор. Сыты қалқа Джокускайға ардақ төспетін кәнна бұл қолуыра өз үйрер, қалыян сүйрер сірі суоған кереді. Бар ғына мұра сорақ сіздері туалан тұралы қолуыра бұл Ерманта ұлысыға кәлін тұрдаққа бұл масына кәлін тоқтан көбісті ағары оны кенеш албаққа тұра. Онтан өз үйрер сірін өйтен қырдаққа бұл қанын әрі ұрыққұта бары біттіған омағыны көстір. Етенне бұл бәйті түріттіғаны жәбері бадырағынан туалан үйбітчір тұрар. Кейін қорат бұқы алғаны сылақсын көрсір. Ол ғынан баран ардаққа бейрі чүгейдіғ. Сейікке салғын бұйылттан бос қолынан үрағырар тұйынарға жәпчейр. Джокускай лоқтағы Виктор Струшков тұғынша 999-ағы сылттан массынаны ұйтан кәлі. Аян нұр кейі кейін қораты бәрккеден білер. Сыл бұдар ұтан меған әқпар ода түйденен бар бұл ұқтақпырына. Бұл бары сері. Ардық түсті қаруында чабақы барта ұлсағыдыр. Анада оопардырган ахар эле ама сынынар киттигер хайыр. Суоппар кейи куорат эгер алжамыт суоллардан жээлер телгелери сите асфалинин бүрүлүбетектеритен чагыйер эле. Онтон кытыы сирге даачаларга тиерге балыгыыне букатын туспа. Ону көрдүрөден бехигине кини Петеца фабрика оруйонугар илже барда. Ардак икки кар икки ибиирер онну оллур болдур бадыраан үлүктеак суолунан аян. Петеция фабрика оруйонугар герой Иван Кульбертинов улустатынан аяннан батыллы сыгасы суоппар олурор сирегер тий биппитигер багыба. Хубыстаска улса, Игуска город, Петеция фабрика оруйона. Ала сообут ова хуах. Бұғытарыта барата бадыран, бұғалар күгінер әдек қағыт. Тонағына. Олен ба ұғайтба ору дәпсе әдек, оны ұғайтба бақтыр әбілі әттір ба. Кемсі бүдіоғай, кейін қорат сорақ күті сердерігір оңғылақ сол соғыттан техникаға да саты дасыл жатшығы әрі әлбіға. Бұ Джокускай бір тәғі. Онтон еккіхе солы асфальтынан бүрі бүткенне ағыяқ сылығығыр алжыны тақсыр. Сорақ ардығыр сылда болбад. Онтон бір қолы бұрылық қайын. Аны бұл ұстақ кәмбетігер гемейін әргерер кәлді біт. Сана тақа бұл солы бұлыры националіне бұрайы етінен саңардың лоқ тұпсырын тағар бұттыр тұспыр, ең ол бұттыра
он не был келен кордаха, бир сылды болады. Эргидбы хайу е, он, хайя барбыт, он сэрге ойдан кордаха уусуйлар селеме суак, чалба калы енерад национальны бурай кейтнен, он хулбывысу олбыт, хайу е алджаммыт. Жокускайгы бу эргир куттала суқонна качысты балақ массыны айынын суолары дейін бүтін федеральны тағымнар национальный барыл иетінен тұтылды бұд сүйірбі ағыз объекттерден бір дестереді. Кейін қоракка бұрайек чарчетінен аспыт сылға уапсая сүйірбі 3 километр 560 метр усталақ асфальт ұрылы бұда. Манайқы туран Жокускай Куран күннер тұрдылар да өссе бір сытығы алған көрсер. Ол был. Сасеттен был улуссага ухун кыны бэ ыллыбыт кумах сите комуллу батагана тахсар. Хас техника астаган ахсын көлүхеттен көтөн ахар салгын огустаран куураты бир гына тарганар. Жон Норват таңа гар этигер синигер баттака кыдарыңер. Жыгы уокка түннүгүнүн өлөһөнөн кирер. Суолу быылтан басколоңга эку дорстрой дентерилти техникалары тахсан үлөдилер. Буле көктөктүк бардагына жокусы кийинөтө быйыл содолуттан төлөрү бүккке дери болар. Ол эрели сага сиринеагы күнү жылы кетир управдени ийинен тулалы реген үйретер чинчиер кийин бэттерин тиги быйлы сиппийдин да чанчи скорат буалла ден албынынан сатаммат. Жокускайгы күн аксын үс сирге гимиид авиагруппа районнаргар уанна ленин болосатын тахагар салгын тургун лабораторияга үйретел жерге стационарны постер ден тураллар. Маны өлехеттер күнгі үстүйте келен салгыну баттуран арас эттиктер бааларын билеллер. Был концентрация тын оксид углерода, фенол, формальдегид, он сыра тын приместат концентрацияларын көрөбөт. Холобра аспы неделяга, ымайын 14-15 күнергар бары үс постерга был кэме предельно допустимой концентрацияны агарбыта. Предельно допустимая концентрация взвешенных веществ 0,5 миллиграмм на кубический метр была она. Бу күннерге был концентрация та балтыра пудыкаға тиебіте. Салгын киртиетін кетир жон анализ түмігін күн ақсын интернет сайты кедерін информацияны тархаталлар. Етені өй ақсын экология министер светігі риталлар. Оны тағанан Роспотребнадзор, Росприроднадзор терілтелерге сыллата отчеттуылар. Манайқа туран бұл бұар аңардас техникаға кейетігер синегер сыстан үтіекенне қорапытын әрі айгараппат. Ес орға мұтын әме уаран кебіретер. Республика Кылабный пульмонолог Браха Аграфина Аргунова күн ақсын тыңаттан сағалан кейі тыңар органын бүтінні көрін ғырғақтарғы сүйбі ама берер, әмп сұруер. Кені бұхарарынан күн бүгін республикар дүнен ағыс тыңынчаттан тақса астымы ғырылақ кейі ұчуаттанар. Оны сүрін түрет арас әттікке аллергия. Бұл білігін хама ерейден әлдер, бұл білігін обращайсығын алар основном еде аллергическай ринитта, оны атопическай ден аллергическай астмалар. Бұл кәміне бергейлер. От мастуға онына боллағана білі. Пыльца растениден онына был. Куарат былыты кей қайда қарасынықтағы? Куарат былыты былы денде, это олық білі, социально-политическая программа дейбі күрді. Едіне государственная программа лөлектақ боллады. Құлыбыра біраз бұғарар. Оно хлоро профилактика тен, а так он нахаз бедики хлоро улок постоянно масканан ходинген был тен, кихи масканан улохан на карстаммат, ага, кихи наоборот салгинга та хаста улуса маска та хокамахта. Потому что воллана кии олок толору тынықта. Түйес мүгінен тынарға жокуске бұйла білден тұрар мәхедір. Маныға тұран арас куған әттегі еңірінен тулалы регіні ұрастыр самай тухалақ неманан айылға бәті айбыт үйнәйлері болар. Оны Қотығулы еліңі Федеральный университет ботанизиске садын ләхеттері науқы ұйарынын үйеретен үчігейдік білерлер. Үрдік қатын қолыбыра самай табығастақ вариант жағанымын. Ботанизиске сад дендрологиядан салатын салаячыта Ирина Трофимова ұрыға ламыт қоғаңы қоғылы бұд айылға маңылағы мағын олыс қайғыр. Қатын сәбірдіға бұйылы сығырар, оны ардақ түстіғіне серге түйерарын аллағы. Үрін туаста қатын мағы серге арас үйінәйлер қораттарға чәчелілер ордық. Норма зеленых насаждений ден показатель бар. Оно каракураттарга кине нормата 12 квадратный метр зеленое насаждение бирки яха. Булахтах. Оно бихи корапыты рол показатель 0,5.
ке эретеңнер. Олата хас түгіл күреден болыры? Олата отут түгіл күре болыр. Ботанический садкі күн бүгін сүз бүйханча ара сүйнәе бар. Мантын олықтауғын жоқ-күскеге олардырға жағылтағы сөбәдейділер. Онны олығыран үйнәйіні күрігі қарайыға бір келім концепция тобылан тағараллар. Табиғи білеген дорожны карты білім нәтебет. Бес ылға тарғанар. Для общего пользования ден хиддер балар по градостроительному кодексу. Ол хиддерге квадратный метр на ақтаққа бір кейха бес масыйын көрілдер. Природно-климатические условия в Тырахан, там барабилер биткурдук, вечный мерзлота туравут, и неганан беги ботанический сад рекомендацияларынан онну үлени бубесылыга ытыктақпыт. Жоқ-күске салғынар ағырын тұғығар аны суол тұрғын тосты улары тек қанады. Мен бұстар түгенге аны өремен барықтақ әбезіну суолға тиен тұтуға сақағын орыр Главстрой дентерілті директорин сол бұятчы Афанаси Александровы қытта көрістім. Национальны бұрайық етінен бұйылғы бұланы еттім. Санаттақа аспы цылға Жоқ-күскейгі сүйірбі ағыс әбекке үлі бар бұта. Бұл нас прыгының әвесен бұқат программаның беғы бұл чүрдіңтет әбекті ақпыт, ол ұғына чүрдің 9 километр. Антон Олчурдун тут объектом бегает на агасабек переходящий, то есть ики усилган голлар. Это Ленина, Ильминская, Винокурова, Бабушкина, Уна Можайского. Был бега ики тентаха миллиард кролидер голга. Он так хотел, чтобы тут тоже были барыры, холбары геми энергия были рын, тут он будто бирсел болели, хаю ял джаммут. Ага, то бега были рын на голтулерге, он то ус объект гарантийный обязательство кролидер, то есть подрядчик объекта ворота халар, комиссионный выезд в обута. Бо без хей бюджетлы ол объект работан кендрой театр. Ол это он то особи калжины давался да. Он то особи калжины вот охот он хорош турга тротуардер тохтар уступтар поперечный трещинар баллар он обартан имбир в рамках гарантии подрядчик мурхтах. Бедерячит и кистен орыргар быйыл балай дәлбәхуле бар. Олортон бирдері паярқы вонна Курашов улысалар бұғақ суғыларғар асфальт алжамы тротуар көрі ланқы бар бұд. Курашов атынан улыса қытықта әме сотчаты суы. Олтан бұ тротуары ән туақты әмегіне, олур болур де? Олтан бұ білі тротуарын орытуар технологиядың хейді тұтыс бадақтар. Хеп уплотнение шүйдің оғылы бадақ. Он на улан были тротуары, он рачулар бит тухтра идеалерин хидери бахала вот так булахтри. Улла сатаркумахтах плит Каларустун университет автодорожный факультетен доцена Василий Гоголев таксан улуса кайда он холду бутун кордубит. Василий Егорович тюрдан часыл устата суала игете гөрүлүлөйбите. Ол тухары сакашчит бедерчит дабыгиднан. Куара жалтатыгар суал департаментин дасалайн билигин уапоттаг эксперт. Ал жаны кехени туунан санат нетер. Қайсы тұтығылы отыттан тақ қарап дейе. Манна эксперт бұғынан мен әтепім маравын тоқтен. Заказчик, то есть бұл қорыт егінағы заказчик бұла управление автодорог и главстрой. Кытанақ ердебілі тұрырық тақтар подрядчиктерге. Үші әпеттір қачыстывалақ аспалі пока үшеді оңыралік бүді. Бейғыт көрі отын хорох хиддега хилигар узы аспаль потаянан халар. Ите ата боллағына туғы, ите ата технологиятын таппаттар хеп тие. Онна подбор состава асфальта дем бар, оны тұтыспаттар. Ол туғыта Василий Гоголев интервью берер кемегер ачықыта бұйылынан бүрілінне. Жоқ-күскейге күхіні бұға спұт кумақтара сатаған қомылы баққа, әбейтін көліуеға сыстыбыт кер қақ тарғанара жақы халқа. Бөтігенгі ұйыты өскүр. Үліға кейілі сыған қайдағы күске әрденер дуаден. Бұға бақшы құрыйды оқындына өй бір қоғаңы қолы бұт қотчыға тылылар көтен түәлілер. Суыуыны көрбетік соттордоқ, мұйланы білбетік бұлаттақ, ұрасқы ұқсаласпатақ ұрбақылақ ден. Кәбіс, онны кәріп ол батын. Долгуер Жоқ-күскей кордостун чәбдік салғыны әғірер күмі жыл бұд ұхабаққы кенәбәкке үйіннер қанынық. Павел Никифоров, Семен Афанасьев, Джулус Иннокентьев, Семен Семенов, Павел Пахомов, Саха телевидениеде күнтен күн. Салғы қылғас рекламаға тоқты бұлға барабыт. Берені салғыбын. Чепшекі промышленна стелоқ бұтығар бағылыр, күхілір суалталақ салабы олар. Дойдыр үнігін сүрбе бес бірғынынылар, ол әбетер таңағы сабыт деген ол атылынан сылғы бюджетке сүрбе 2 миллиард сол көбай керер. Манна тәңнәті қамасының орутынан керер үпкемәе 12 бірғын болар, ұттон уопсай қағына сәттері бірғына электроникаттан мұнюлар.
Олгынан баран барты үй тұран болбатақ, таңағынан күлік әргене атақтыр, кадр тейбәт, қамына сәменамыға қобырудығын етағас. Сақасырегер ұрут бұтавой сұяқтар, кәмбинәттер, иіс фабрикалара үлелелдері. Білеген чағынай урбаниеттері аған тұран 34 тәрілті бұсала ағалысар. Онын республикаға чәпчеки промышленнағы өрі тардар тосқолу тобылар ол жаста дейқа сөп. Колегам Екатерина Амосова Джокускайға 2011 сылтын дәлер иіс тәрілті дегер сұрытты. Огой-когой болбакка тевистен гына таңас киебе кырылдан аны истеннеңнер илилергер кириеган. Тен салага сол-сол үле бүтен охон иер. Ондык болуқтақ дағыным кере ателие билигин сүйуғар туран аны иіс фабрикадыгар тие тенидем. Он сылағаты түет квадратный метрелі ақ кырағыз қосқа түбігірелдерем. Билигин 300 квадратный метреға истенелдер. Канехеленеға мастер-классы тарғы бомен әби площадқан орды бұд. Ага, манна была на виге истинерге уретех пит, пока был без массана турдут, был манна месяц сегодняшка массана турамут, багалахтер виге уребиджи уляга улар болах пит. Фабрикаға кыры бұлаттан, остол сабытыттан сағалаған чарас қалың таңасқа тие оңырбыттарын, текпеттерін Джекускайға намыңа киен атыйға ұйталылар. Иіс фабрикатыгар кухынан таңаға сабы Новосибирскайтан, Москваттан алтыралдар. Ардыгар Кытайтан тие ұллаттыралдар. Дөнан ұйға ортатынан ұллаққа хуманлық бұғылақ тағала сақалы мұғаннақ 500 чеке жақтар көстейбін таңаған сабын тегелдер. Маны тағынан оғыларған алда амен маннық ойулан, оғырдан бәртеяқай таңаға сабы теген тағаралдар. Олейін күн ақсын отутчы кейі айыр тұтар, көмісіндені күлімнетер. Жақтар талсап қатын тегалар ауын. Бұғала сүйтшігәнінен хақастылылар, жағынай тәрілтелер. Бағы бәм күнгі жәхір бәтчәне ентегеуі. Ата министенер бүн сөбілігін. Мен манна ұстуджандық бұттан бұға үлелігі жауын. Истинер масына қапырыстата да илің атаған балылар. Аны тұран бүйліктүр, өдіктүр теріле суық тұппұтын тұпсыбат. Керелер қолбоан сәтті онша истинер теріле ақтыр. Масына тегелеге ойуаққалан, уран намчы оғору, ойулан бұсыбайдыр. Маны 1 миллионтын тақса сумаға бұлырын ұлымыттыр. Бұл жаны масына кетігілі, мен пока бұл керевелі тұрып. Олгынан баран күннеғі таңаса бұй әлбәқ ақсаңынан күғынан теген тағары ұлбытша ұпсыбат. Білігін бойгеға 34 тәрілді чағынай ұрбанет үлелер әрәрі оңыран тағары доғылың нұр. Төрт сылағы көрдіріктен бүгін күнге 616 бірігін таңнары сұрулан тұрар. Же от кортама, от көз түлібіре материалы ағалтыры. Әбейтін құруаны қамсыға күғылатым. Олиен сударыстваны сақағы нар мүлчі тұталылар. Улаханын бұл Китай фабрикаларын, бұл Иванован, Москва фабрикаларын күтті қайдақтығаны көректі әр көк бұтсоқ. Бұл республика бұтығар бәрілер закастар бәйбітігер қалаларын тұғығар. Бұл маңында бұл үлеместісін тағарыр бұтығығар. Налог барарын тұғығар да бұл қағыланы бұл закастар қырақи лоттарынан үлерілден маңында қалалары болар. Бұл Олықпыт бұстыбат сұрғаты болар саланы үрі тардырға жіңер арас қабаннақ субсидия жепшетілі кредит көрілдер. Ол сұдыр бұтық тұрылары болар ден тұста өлігеттер әтілі әқтер. Өсе бір сүрінем, республикаға жепшеке промышленнағы кең солғы үктенерер анал программа бары болар ден саналы әқтер. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Чекускай. Бүгінгеттен сайымыт сағаланына әтерәрі бары соғы үсірігі әтергәділі көқі көтші әбет. Ол бұғығар қыстыққа бәлемненен же от тұттан оңыстон үлімні әбет. Білген ұғанар тәрел талбыта бар, мағарастан, ұстыруыстан, қырылан әме атылылар, сатан кепсеттеққа сатабылла біргәділер сып-сап тұтоқсон әйеқа күліғірі береллер. Кир долырың ден болар. Же онны түхі үпқарчын аданы қайдақ суаттаны қысыбы Евгений Тайтонов бұтығынан анал материал бәлемнеді.
Бүгінгі материалы оңырор бар кейін коракка онна улустарға жие тутутынан жарыгырар үләхеттері кітті кәпсеттім. Кенілер әтелерінен жон сүрінен ағызда әттелер, иккет әстер, сүйшілбә квадратна метері еннер жиені туттарарға үләхеребет. Онан мандық бұғылар жие қолы бұрғар, чағына жие жәнжетерге төхе үй баранарын аған соттан көрекпет. Тутачылар әтелерінен жие қылатын лафет мағынан оңырор ордық чепчеки болар, материалығар ағуын, үлетігер сүйірбет үнчі холқобай баранар. Онтына қылаты лентачны фундаментнан төрер ордық үйелек, ондық оңыстырға бөбеғеге ағызда әттелек жебетігер ордықтынан сүйіз бе ғын 200 үнчі холқобай ирдінер. Онтын өскөтін жиегін бетон теректен тұтуқын бағарар болаққына мәлуен 200 үнчі аттан балтыра мәлуенге тие түлгірге белем болоққанады. Специалистер ақылаты темир турбанының осторға сүбелі әбәттер түхедағаны лентачынай фундаменттан сыныта сүйірбәтчеке бірғынынан чепчеке бол бұтын дәйін жәббін ұлар. Әбі бәғір көтерге тұтту құлығығын, есеттігер бетон құтарға тияған. Бөеме әбі орыс көт. Жаунтан білігін жие көңдегер кереқа. Жие туттырар бағылағы жон материалығыр сүрінен 5 бұру ғыталар. Оңыға 1 куб ғыната сылығығар ортотынан 7-тен арты ғынчанан үрден тұрар. Аспыт сылға 14-тен арты ғынчы болағына бүкінген номно сүйірбекке тұғынчыға дері өрі көппіт. Бігі ағызда әттілің жевдігер ортотынан 30 куб 5 бұруыз баранар сыныдығар тағардаққа 606 тұғынча бұлырын әбіте болар 235 тұғынча болу әді. Манынтағынан сұрақ, жон жиетін си панелінен тұттарын бағарар, олар әрі манна сұғынна құләхеттер. Бұл технологияны ұтыраллар. Түхеда жәнжетерге ғудырғытын дәйін материал істас өтті. Келейінен сұғырылығыт озбы плита. Түгірік сыл фенол формальдегі ден жаттағы әттегі тағары тұрар, итінтен сылтан тыңа сүре қырыта өз көнсебден тұтатчылар әтелдер. Жаунтон жие тұтутын сыныта кәнікі кәмінге олары баққа тұрар, 5 бұруғынан көңдөй тұттырарға 1 квадратна метрі ғын 4 тұғынча холқобай түлігін. Бігі жебетігер бұл 200 ауған тұғынча холқобай. Онтон үшілетігер мостаны тәлгеті, бору күту, жие әргінің қайы түннігі лұрды күрдігілелер кереллер бұл түлі бүрі 1 квадратна метрі ғын балтыра 2 тұғынча. Бігі тұту бұтығар 100 ауған тұғынча холқобай кәтіңдер. Онтон шылықы блогынан жиене тұту 5 бұруыз жиене тұттардағар. Ортотынан оған сүйірбе бірғынан сұқынылақ. Уот көстардарға ортотынан сәтті 10 тұғынча холқобай материалығар 30 тұғынча баранар. Жиет олару қатшылығылақ, жиенет олару қатшылығылақ оңырорға ағыз көптақ септігі қағыны, унитағы тұруыруыны бұманны көлетінің бартынақтаққа сүйірбе тұғынча холқобай болар. Онан аған соттан көрдөк қағыз дәйттілік, иккет әстек, сүй-сүйбе квадратны метрі еннәк толыру қатшылығылақ жиығыны та балтыра мүліңі көғарар. Манна үссі моста қаптағына аңынар оны түннік сыныта. Едіттер сетемі радиатора оны қолбағын әбілдер. Отшытығар тұтубы сыныта 2 мүліңі тие сығар. Бүгін ұғын күхін кәнне сақаларға самай көйтілі әхіні қолын күні. Сонтар бұ күнге сақа түрі түгіген тұтуған салама егір құғынан күнділер нүргұғынна қырдалға ғылжыттыр. Мария Кабельянова салғыр. Сайын кәлі күмі туғада. Сақа барықсан әдіңі күні туғарадымден көксі кәнеді. Бұйылғы сайын мүддөді қойтадар өбігәуіт үгіген тұтуған саламаяның сейірі туыма сұнтар көлге қағыстасылын терілдер. Алғысчыт жәрілей күндер үті өтілларын дөйдіштеранан күй саймақ үрі кейлі әкелін әбәттігір арқатыңа сүгірер. Бұйылғы болынан үтік селден ұты сұнтар әбе құтыңа үтік селден аттынан үтінгі мәне тасы ұрылдықта, ол мәне тасы ұрылдықта бұйыл алтысылы болар. Ол ұрылдықтан бұйыманны кейден біт, бұ әбе тұла оңнявыт көрілі әбіт кіргіттар маңны үш біт қолы бұрыт алғыс. Әтер Людмила Пусталякова, Әтінің Наталия Ивановна, онна мен, оннықтын бұбартыған клубығар олық, онаға сағаттан үлелевіт Галина Михайловна Васильева, ол бейіт өт болан бұтманна кейлемет аңбастан. Бұл үкке қатың өте бастан, үкке қатың талам бұт етіне сылайы салама бұтмын леққа дейін бол бұтақ. Сұнтар көк нүргұғына ұраты кере. Кеге нүргұғына қырдылға қамтағына күйе оға білдер, оны күтті қорсын санала кересі беккені көрін, олыққо жылуырын күйірер. Бұл сұнтарға нүргұғын қойуды күнне. Бұлғын дәңі көрбіт кересі беккебетін олыс ақты бұппыд. Манын денетті қая кәндіке жон сірге өйдінен күхіл кіния кербіт нүргұғыны қыралығын, улаханның қарстырбіт олысы чүгей. Ақа әрегер 2-4 сылттан
Өмейін он ағыз күнігер нүргүхін күнінен білетінер. Бұ ұғын тымны күхімміт кәнінен басты кәхебек кенен болар. Сонтар ұлығығар Боростой, Араңас, өңнерті нұраты, Қарасарыл, Нучылыта, Фиолетова, өңнях нүргүхін үйінер. Тұхынче 1911 сылттан күхіл кенеге кейір біте. Нүргүхін мұт кәрі үйінер сірдерін қырысты қайын. Ақа кәйті бұлдар бұлдарғыттан ғамай күнді ғылым көт жақпет. Ота бұнна ұрытты бұттан ғылым бұллады. Мария Горот өйіктақ Мария. Тоғыс онна ата өйіксіп бұт, алғысшып бұт. Бұ сайыны көт жақты ғылажыннан онны күс менінен күнділі көрсір. Маннық чеген боларға сөбет әлбәқ. Ол бұлын әп, Аллах ұраға дәбәппен ұнынды. Абаға ұрыты тұнан ғалын. Дегінен етін ұтары ғананын ұтасықтынады. Үрі ұлдасбатын, тұмы-тұмынын. Бейхер ұнтар ұлығын ұлық тақты дұру бойылар. Нан өйдірін ғаналарынан бейхер ұрыы ғыжы баппыт. Бейхер таспытыға чуғама, дем үрәңе яқынады. Саман сайын салылан келбітінен, бұ сайын әйеға өріңі жолу 10 ұмнылуат күннері беліқтәдін. Күнтін күнгенан, сұнтарда Мария Кабельянова, Дамир Сергеев. Бүгін үсті сайылық күні болар, ұсалдан бір туғын елеген Петр Данилов сүйіз чекі төбесі үлі жекергенін бағына қағайыстывата, балықта сайылықтарғар көхін үлі бөгер сылжалар. Қағайыстыва сүрбе ағысынаға кейін мәчерене тақсан үрін үлге үрілі оға. Өміт үтінен ерейдерін аталылар, ордуғын сүйіз бүйін келені күннеті мүрі асты қағайыстыватын кооперативігар тұптараллар. Оттон ұсалданға опсая 14 електен бүйін бір қағайыстыва сайылыққа тақсыға. Барыты хайстватын лехеттерин сахан ротун төрөт жаргын өрөтө хаддар жомуту бар. Сайын келбит анда сайылык күнөн тисинге кадда либет. Бу күндөргө усулдун уугар күргөмнө сайылыкка көһү үлөтө бара турар. Ал курдук билинги турбундан төт тарлилак сүрбөт өт баһана ванна сүрбөк ки кета хайства вебсайт 2-нче август истердон унак сөйүнү 31 сайылыгынан кехрерге булананар. Манан неделе сүрүн сонунун түмен тахарар күнтөн күн информационна берини түмүктүбүн көрсө кадери.